Бүгүн Аманы Хелегер Киренский улусы бехес номергер сүрбе 2 квартиралақ саңа жежендейді. Дастуту Харбақ Тұруқта жеттен жону көрі программа етінен олыққы келді. Нәлек жалдада 2013-2017 сылларға харба хаварийны тұрғдақ жерлерден гражданнары көрі. Республиканскі программа кирсен 260 миллион үп көрілден нәлекке саңа таз жерлер тұтулары бардылар. Ол күрдік программа чәрчетінен Мир Киринске улысылығар хүрбет өт квартиралақ, Ленин улысылығар 32 квартиралақ олары жерлер тұтулары түміктінен Джон Көхен олары. Онтан бұл программа бастығы түхімеған түміктір Киринске улыса хүрбекке квартиралақ таз жер үліға кейді. Әлбе адрестан келдер. Сыркуну улсатан 2 тюе квартиралаги, Матросова вон тогуа тюе квартиралаг, Строд улсатан име тюе квартиралаг, отудагас невидаги еттен, хюбе бир гыл көхен келді. Туту үбілігінің кәмейі ағуғанча миллион солқобы кетіністі. Тутуыны Викомден қатчықтамыд әппетністіқ тәлілті илен сағалан өтті. Онтын бұ қарбық тұрқтақ жерлерден көхірі программы бастықы түхімеға республика дүнен балаған иін бір күнігер түміктен еқтіғ. Етеніне программы екіз түхімеға екі дүгінча оңағы сылға салғанары бұланыныр. По состоянию на начало текущего года на всей территории республики мы зафиксировали чуть более 1 миллиона квадратных метров общей площади аварийного жилья. А эту программу мы будем продолжать в 2018 году, но начнем ее за счет средств республиканского бюджета. Но надо отметить, что масштабы, конечно, не будут столь значительными, как в 2017 и 2016 году. Саңа жекілістерін тұтан алақтақтыр үйірілері мұңыра соғы. Әрсіллар ұстата кәтәспет әлілер. Бүгін күппіт әрәмбет бағасаналыра туалла. Олару қачылыла де ғарут мечтай дәбәт етім. Атапленіла де оларар кейден лелгейден мұ бағарар етім. Анта бұ білін үші бұл ұстройынайға төеспеттен, конечно, вдойне рады. Бұқұрдық сыллата мабыт сайддан тұпсан керкен кәңен ері Салабуды лұқтақтырын жонын сергетін өрдәрірі. Тамара Сметанина, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Сықы телевидение әті, Амма.